Awendia mundu ta desaroyá di tal forma ku hopi hende ta disidí ku nan ta bai over na outonan di koriente, outonan eléktriko. I p'esei mes esnan ke introdusí e modelonan eléktriko na Aruba i nan tin dominá e mobilidat eléktriko total ta All-to-Car. Anto mi ta invitá bo pasobra awe nos ta mustra bo vehíkulonan di trabou, di karga, ku bo por haya na All to Car. I ta trata outonan Wuling, Wuling, ku ta un outo ku ya kaba ta riba kaya, bo por mir'é, nan a bende basta dje outonan aki i awe nos ta mustra bo e vehíkulonan aki ku ta 100% riba koriente. Un esaki ta un van full equip, kompleto, nèchi, su su power window. E tin su, bo mes sa, kos kompleto, e ta automatic, e ta 100% koriente. Awel, nos ta invitá bo pa bini na Alto Car, bo mira su paden full furá. Ta un outo ku mi ta kere ku lo spar bo hopi plaka na na gasolin, bo no mester service, nada di cambia zeta, mañan nada di di yen di cos chikito cu bo mester cambia, no no no, e autonan aki ta auto cu ta draai riba coriente y esey ta e desaroyo moderno cu tin awor aki. Nos ta hunto cu Bobby Chamali, e ta bay conta nos un tiki ariba e vehiculo aki. Ok Steve, sorry, Speed, Esaki ta e van eléktriko ku ta dunando ehèmpel na tur negoshi na Aruba. Nos a bende nan ku vários kompania kaba ku ta hasi courier service, kompanianan di seguro, kompanianan di floristeria. Vários hende a kumpra nan kaba i e eksperiensia ta fantástiko. Esaki ta e marka Wuling ku tambe ta di nos na Altocar. E auto aki tin un range ariba kada karga di 300 kilometer. Ke men kada 300, kada 250 kilometer bo ta karg'ele i bo tin auto pa kore henter dia, dos dia, depende kuantu bo ta kore pa dia. E ta un bentaha masha masha grandi. Bo nummerplaat ta baha di 320 pa 95 florin. E seguro ta keda meskos, pero bo ta spar masha hopi plaka ku e diferensia di gasolin ku bo ta spar bo ta paga e auto kuné. Asina ta bin Alto Car, nos a kabi haña un lote nobo nobo. Nos tin nan den van i den pick-up normal tambe. E pick-upnan ta karga un ton i mei, aunke bo no ta kere, nan ta parse, pero nan ta hopi stevig. Nan ta hopi reliable. E ta un bon auto pa pa komersio. Ya, i na ki prijs, por ehempel, un van asina ki ta kuminsá, señor Chamali? E ta kuarenta i, kasi 45.000 florin, ku e charger aserka ta sali mas o ménos 48.000 florin. Pasa serka nos, anto nos ta splika bo eksaktamente kiko nos por hasi pa bo. I bosnan ta instalá e charger tur kos? E charger ta wòrdu instalá, nos ta pone un plug na bo kas ku e charger, anto bo mester un liña di 220 vòlt, bo ta bisa nos unda bo kier, nos elektrisian ta bai, e ta midi bo koriente pa wak pa no tin problema ora nos instalá e charger. I kuantu ora ta dura pa charge un outo asina aki? Si di sero pa 300 e ta tarda mas o ménos ocho ora, pero si bo charge regularmente manera bo selular e ta muchu mas kòrtiku. Ya. Awor, señor Chamali, e e outonan aki ta un kaminda ku bo yega tambe kaminda tin instalashonnan eléktriko i nan Nos no ta rekomendá esei. P'esei mes nos ta pone na bo kas òf na bo na bo ofisina pa bo tin no di bai riska ku algu bo pasa ku e charger. Ya. Shownan, esei ta djis e van, pero mi ta mustra bo e pick-up tambe. E pick-up e ta karga hopi peso, e ta un outo 100% koriente tambe, e ta un Wuling ku bo por haya na Alto Car i bo ta yega trankil, bo ta sera bo deal. I esaki tambe ta automatic, pick-up automatic 100% koriente i mi ta habri e porta pa mi kolega mes tira un bista den outo pa ilustra bo ki tur i kon bon e outonan aki ta. Ta outonan 100% koriente, 100% koriente e outo aki ta i p'esei mi ta invita bo pa bo yega kinan na Alto Car. Bo ta bin trankil, nos ta sera un bon deal pa bo, pa bo haya algun imagen di e vehíkulo aki, bo mes por mir'é kon bunita e outo aki ta, ta un pick-up, un pick-up ku ta karga basta karga, ta un long bed, ta karga un ton, ke men ta basta peso pa bo pone ariba e outo aki i bo ta sali trankil i bo por habri ful esaki, ful e bandanan ta habri, ta keda ful plat, bo por pone bo karga trankil ku bo forklift, bo ta yega pam, bo ta baha bo kos aki riba nan sin doló di kabes. Esaki ta e pick-upnan Wuling di autocar, nan tin van, autonan di trabou, autonan di carga, pa bo compania, pa bo agencia y ta 100% coriente, nada cu mainta bo tin cu wak. duna nan bon di gasolin òf si nan a yena e bon si òf no. E koi ta pa pasado, ruman. Pasobra ta na trabou bo ta charge e no ta gasta loke bo ta gasta na gasolin bo no ta bai gast'é na koriente. Pues e ta un bon kos, un bon invershon pa bo por tin mihó kontrol i tambe pa bo spar. Esei ta, esaki ta e mundo moderno, outonan eléktriko. Autonan di coriente cu bo ta plug na trabou, mainta bo trahadornan ta yega, subi auto y bay y bo ta haye kinanan den pick-up y van, manera mi ta mustra bo, e tin porta ambos banda pa bo habri y tambe patras, pues manera bo mes por wak, banda banda bo ta wak e, e ta fura aki dennan, e ta un auto bon, e ta automatic, kimen kico mas bo ke, ta airco, power steering. Nos ta warda bo na Alto Car pa asina abo tambe bin sera bo deal y cumpra bo auto di coriente pa bo compania. Ya companianan conoci na Aruba, empresanan di utilidad y otro companianan conoci di curir etc. Ta haciendo uso di auto. Compania di seguro tambe cu ta riba caya cu road service ta usando e vehiculonan aki. Ke men si nan mes a introduci'e, a cumpr'e, abo tambe por. Y ta na bon prijs bo ta haye, cuarenta y pico mil eldo, bo ta haye van aki y bo tin dolor di cabes Pa hopi tempo, pasobra ta un auto di coriente, no ta coco bo tin cu bay camiseta, service, yena gasolin, no, tur e coy ta pa pasado. Mi ta hunto cu Benny Lee, nos ta warda bo aki na All To Car pa bo busca bo auto electrico, bo van y bo pick-up aki na All To Car.